This is GBPI TV11 Zamboanga, an affiliate station of 5 Plus Manila. El encabezamiento del Maga Noticias. Residente de Mampang positivo na COVID-19. Porción del Barangay Mampang ya impone lockdown. Llegada del más de 5,000 Filipino deportees está prepara. Konseho Lokal tamanda de ferry pago na sa cara del medical certificate del mga pasahero. Puente na Tetuan igiwan el pone bajo na rehabilitasyon. Este portion taliba con ustedes El Budget Wise. I love Budget Wise. Pasok sa budget. Y ahora, el número uno Noticias Ode Chabacano. STL, Dateline, Zamboanga. Buenas queridos vivientes de la ciudad, yo soy Albert Luna y este el Dateline Zamboanga. El primer noticia para esta noche, el ciudad de Zamboanga ya registra el a 196 personas positivo na COVID-19. Este un mujer residente del barrio del Mampang. Aquí el historia. Uno aumento COVID positive ya también el puede registra anoche el Task Force COVID-19 de la ciudad de Zamboanga. Este amo si ZC196, un 20 año mujer residente de Mampang, kaya ginda también na barrio del Sinunok. Según con el Task Force COVID-19 de la ciudad, que del junio 18, tiene que lleva con 196 na un privado hospital na pueblo por causa na LBM, pero ya decidi este volve del junio 23. Maskin residente de Mampang, ya decidi asigun ele volve na su familia ali na barrio del Sinunok, pero ayer lang, ya reclama este, que tormenta ya para. Por eso tiene que llevar con él en Zamboanga City Medical Center para el check-up. Con él yaman swab enseguida ella puede saber que positivo gale él na COVID-19. Con él yaman admit na hospital por causa na hypokalemia o falta potassium na cuerpo y también el LBM. Ta continua ahora el contact tracing del diaton autoridad. Na update del City Health Office. Tiene lang 31 active COVID case el ciudad del ayer aga y aka 32 este si 196. Total de 159 ya el recovered este magatiempo na ciudad. En conexión con esa noticia, porción del barangay Mampang ya impone na lockdown. Aquí también la historia de Emil Tuban. Pulis mga tanod yaman lockdown con este porción del Kapok Barangay de Mampang después ya tiene positivo na COVID-19 na vecinos de ila. Ya pone tolda con el ambos lados de este Kapok 1 anoche. El barangay prohibí con el mga residentes sale afuera de este lugar mientras no hay pa conducir el contract tracing kanila. Tene asigun mga 70 mga kasa liya sale apektado con este lockdown. Sale siguro mga 70 kasa kila ya, no? La vecinos donde kila ara kel suspect di aton de la del COVID, siguro tiene mga 100, no? Mga gente ken sale afectado allá. Ya queda tensionado el lugar después el cuantos del mga vivientes no quiere mandar cerrar con el lugar kay lejos mandao el di ila casa con el ya queda positivo. El di ila barangay kapitan si Leonard Aliangan ya pwede siyempre kanila mangkwento para queda kalma. Pero kundo after yan kwento yung kanila ya queda man sila yan kalma sila. El ya queda positivo na COVID-19 residente de Alina Mampang. Amo el 20 años mujer, ya liba con este hospital después el yaman LBM. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. Mientras tanto, ialiga na ciudad este día el National IATF Chief Implementer General or Secretary Carlito Galvez junto con el DCU Grupo para manjunta con el alcalde María Isabel Clímaco Salazar y el Zamboanga City Task Force COVID acerca de preparación para la llegada del más de 5,000 mga reportees aquí na ciudad estaba na Sabah, Malaysia. Fuera con este asunto, ya discutí también el estado del COVID response que ya hace el local IATF. Fuera con Galvez, ya liga también na ciudad el iya participan junta el DND Other Secretary Cesar Llano y DSWD Assistant Secretary Jocelyn Niwane. Presente también na junta el otro mga oficiales del gobierno local y el sector de seguridad. Ya conducí con el junta alinaon hotel na Calle Camins. El Consejo Local tamanda difiri pago na sakada del medical certificate del mga pasahero. Taki el storia di Marifita Mayo. Ya aprova el Consejo Local con el ordinanza yaman author el Consel Jimmy Villaflores que tapidi para deferianay con el pago na medical certifications ta sa el mga pasahero na oficina de salud durante este tiempo de COVID pandemic. Según con Villaflores, ta costa este documento 50 peso. Uno según este del mga requerimientos debe cumplir el un pasajero antes puede man viaje para afuera del ciudad. Aplicable según este para na mga domestic y international travel. Ayuda si diato kal mga locally stranded individuals or aquel mga sambungueños que quiere tiene importante sale afuera kan por causa del mga emergency purpose. So tasaka to medical certificate, tasaka to mga health clearance. So dali kita kanila libre lang anay domestic or international travel. That's the purpose of the ordinance, no? Until such time man normalize el situation, so therefore man start naman para revenue to collect so that the government will have its revenue. Antes por sacar con el medical certificate, tiene pa que cumplir una el pasajero con el otro mga requerimientos como el chest x-ray. Pero según con Villaflores, solamente el medical certification lang, el tapidi sila para deferir el pago. Otra kel, kasi tausa to kel machine alia facilities, no? Ali is more on papers and signature of a physician, el doctor de City Health man, so no hay problema. Alegre según ele que suporta con este el di sumaga uban na konseho lokal. Tiene que sumite pa según con este ordinanza para con el alcalde María Isabel Clímaco Salazar para aproba con este antes este puede quedar efectivo. Según con Villaflores, durante el mga primer días desde permitía el viaje, ta alcanza na más o menos 300 mga pasahero el ta anda na oficina de salud para saka con el medical certification. I would like to thank the City Legal Office, no, Attorney Fronda, yamang kwento sa Kamadas Kilaya, then certified as urgent by Her Honor the Mayor, Mayor Ben Climaco. Por eso ya sucede si ayer in one session, one sitting lang, it was approved and kung ang mga uban din na konseho, ya buta tamen sila, pabor, de pa yaman sponsor tamen sila. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga. Yaman issue también el alcalde María Isabel Clímaco Salazar con el orden ejecutivo 569 o 569 del mayo 19 que ta declara con el temporariamente cerrada del Jumbo Bridge na Tetuan, efectivo na Lunes, Julio 6. Objeto del cerrada del fuente amo para puede con este man retrofit o compone siendo defectivo ya este. Kita acorda del pasado año pa cuando reporta kita mueve el fuente cada vez se retapasa limaga grande vehículo. Razón si porque iya prohibí con el grande vehículo para pasar na fuente. Ta konekta con el Jumbo Bridge con el barrio del Tetuan y Giwan. Ita sirbi como alternativo kalsada para del mga vehículo taman ipit na trafiko na mga cercanos kalsada. Yaman concur el Consejo Local con este orden ejecutivo por medio del Resolution 715 del mayo 27. El siguiente na mga noticias. Normal lang el enseguidas cambio na committee chairmanship del Consejo. Hindi pata permiti angkas na motorsiklo. Padre muerto na aksidente vehicular na Kulianan. Parokiano de Manikaan triste na suceso con el diila padre. Este y otra noticia después de cuantos mag-aaviso. Budget-wise Ayala, Sangali, and Santa Maria is now open and ready to serve you. Convenient to shop, affordable appliances, grocery items, housewares, school supplies, and more. Spacious parking area. The most convenient place to shop. Shop now and bring your family at Budget-wise Ayala and Budget-wise Sangali. We are serving you better. Soon to open, Budget-wise Talon-Talon. Budget-wise, pasok sa budget! May I take your order, sir? Choco butternut, please. Ako, yung butternut. Choco butternut. Butternut? Butternut. Choco butternut. Parehong masarap. Pero magkaiba ang sarap. Parehong Dunkin' Donuts. Choco butternut. Butternut. Talented, well-rounded students. Windsor now Senior High ready, located at the heart of the city. Come and join us now at Windsor. We are socially responsive and globally competitive. Standard education, Windsor is a friendly school. Your key to success. I am proud to be Windsorians. Hooray! They're proud to be Windsorians. Yeah. Now you can be Windsorians. They can now be Windsorians. Visit us now. Windsor International College now accepts senior high and college enrollees, located at Tomas Claudio Street, fronting RCBC Bank, with telephone number 955-5811, or you may call or text at 0917-770-6938. The magic of radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one for new music. The world famous. We are today's best music. Magic 95.5. Birando na mga noticias, normal lang el insigiras cambio na committee chairmanship del Consejo ayer. Takia la storia di Marifita Mayo. Yaable al presiding officer Vice Alcalde Romel Agan que normal lang na Konseho Lokal ta tiene major cambio na mga committee chairmanships, especialmente si ta tiene a nuevo majority group. Ya tiene según major revamp na committee chairmanships na Konseho Lokal ayer, siendo nuevo ya el majority group del Konseho. That is democracy in action, no? Whenever there is a tiene nuevo majority na konseho, so it is their prerogative to reorganize the committee assignments in the council. Yaabla pa si Agan kay normal lang también na polisiya del Konseho Lokal que el majority group amo el taesqui cosa committee sila ay agara, isi cosa committee lang el quiere sila dale na minority. Because they have the majority, so it is their prerogative to make the reassignment del committee chairmanships. Según con Consel Jimmy Villaflores, ta-anticipaya sila que ay tiene a nuevo majority y ay tiene major revamp na di ila maga committee chairmanships. No ay masegun sila man debate pa cuando ay akaba kita kanila na di ila komitiba, siendo ta respeta sila con el aksyon del nuevo majority. Last week pa sabi kami that a new majority will be formed. Pero you never heard us makin na Facebook, na media, no kami si mang kwento kay tarespeta kita el desisyon del mga uban di ato na konseho, no, mga councilors ken tamira ke tiene mas ken bueno trabahan ng mga kwantos committees. So por eso ayer iyo mismo yan second ko nagkel motion for the declaration of all positions vacant. Then at the same time cuando yan reorganize siya el mga chairmanship, iyo mismo yan second ko nagkel kay natuko sa pwede kasi, sour graping lang kita na umalin each and every one of us tan deserve respect. Yabla pa si Villaflores kay pwede siyempre ele actua como un konsehal del Distrito 2 maski no hay mas ele ta agara maga komite. Hindi también según ele taman lingasa que ay acabasanga el nuevo majority group con el maga programa y proyecto del presente administración del alcalde María Isabel Clímaco Salazar, siendo sila según mismo el taabla que no hay mezcla de política el objeto si porque crea sila con el conscience black o el nuevo majority. I don't think they will do it si talisino na buen pensamiento. Bien mucho programa el de aton alcalde Ben Clímaco, the so-called the pro-poor, the pro-people program. Tamira yo, hindi sila mangkontra kun ese. Kay making kami si tiene mga ko sa mga programa po ko daw hindi pagada tiempo, kami tabla kami kun el mayor na si pwede manhold lang ane kun ese. So hindi kami taman lingasa. Si hindi laman kargaw el politika, hindi laman siguro kargaw politika gayod el formada del grupo. I don't think kay mansangga sila kay tiene mga programa para del mga gente, hindi kasi sila sangga. Ya habla también el Consel Juan Climaco Elago na programa Dateline Teleradio en antes aga que hay que dalang useless o de balenada el existencia del nuevo majority group sinde sila el executive branch tiene buena relación na trabajo. Importante según que man ayudahan el legislative y executive branch para el ventaja del mga vivientes del ciudad. If the majority is not part of the administration, yun ang tanong. You're a mere paper tiger. Pardon again, Konsehal? Paper tiger. You're a mere paper tiger. Why is that Cosa so? quiere decirse? Cosa se quiere decir? In effect, topic contigo, useless to. Useless? Why is that so? Yes. Na, necesita todo programa pasa to na mayor. Okay. El City Council is not an executive branch. Okay. All right. It is only the legislative branch. Okay. So, si el cosa tuta expose, cosa tuta advocate, hindi hace el mayor, el executive branch, na cosa man pasa na, no hay nada de advocacy, di ba? On the other hand, tiene man tamen akatabla kita mga City Hall sponsored ordinances. Na aura, si man balos tamen el konseho con el executive asa di sinaklase, di igual lang. Na sponsored, let's say, tadali ko ng mga urban poor chera. Oh. O ya compra mga medisina. Alright. Ano to, ya deny to ko na siya, no kere to ko na siya pasa. Ah, so efekto na gente. Oo, na tuara enfrenta na eleksyon. Hindi también según el tacre, si taable el nuevo majority o el conscience black, que hindi sila tahuga politika, siendo maga politiko sila, itali sila aura ng mundo de politika. Pwede pa según el cree si ay habla el grupo que hindi sila tahuga partisan politics. Na politika kita. You cannot say, I'm not playing boxing, kapag si Manny Pacquiao to. Hindi pwede. Nasubito na rin under to eleksyon. Alang-alang subito na rin hugatop si Paali. Depe boxer to. Gusto, no? I mean, maybe kosa sila tabla, they are not playing partisan politics. Maybe that is the correct term sila tabla. Anyway. Pero for a politician to say that I'm not playing politics, so hindi makakare. Anyway. Miyembro si Villaflores y Elago del majority antes, pero ahora taestaya sila bajo na minority. Igualmente también el concejala Aljihan Eding. Pero na di ila grupo, solamente kun Eding lang no hay kita committee chairmanship el nuevo majority. Uno del mga committee keta continua ele agara amo el Committee on Agriculture and Agrarian Relations. Según con Eding, sorpresado también él sobre con este actuación del nuevo majority. A mediante con este habla si Eding que no hay él hace acuerdo o tiene más que cosa condición na nuevo majority para lang retene con el disumaga comité. I'm not part of the two. I don't say with the new majority, kay maskin abla to talya aparece siempre el nombre de mío, kay ya decide sila kumigo, ya decide sila kay para hindi kita kumigo chairmanship. Actualmente no hay también Kenya atraca kumigo yung kwento habla regarding committee chairmanship. So por eso cuando diga yo, ya habla kumigo, ya sabi kay talipa, ya sabi kita sorpresa, but it's a pleasant surprise actually. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga. No hay pasigun claro guidelines sa asisale el gobyerno nacional acerca el angkas na mga motorsiklo este mga tiempo de COVID. Este después que el Malacañang ya declara del pasado día que ta considera sila este movimiento, pero el esto ya pasigun el gobyerno nacional el mga guidelines o protocols na angkas. Según con el Regional Director del LTO9 Attorney Aminola Abaton, que si porsigiman el angkas otra vez, aquellos lang man familia el puede man angkas y prohibido pa siyempre el mga operasyon de habal-habal, siendo illegal este. Padre de Iglesia Katoliko muerto na insidente vehicular na Barrio del Culyaran anoche. Takial storya di Emil Tuban. Un padre elia muri na hospital después elia aksidenta ali na barangay de Culyanan anoche. Ya sale na planta este un Isuzu truck lleno de mga soft drinks el direksyon para na Zamboanga del Norte mga alas 11 anoche. Si Father Alfred Alabado tamaneha tamen con el service el Nissan Navara. Imposible no ele pode mira con el truck. Por eso yung bangga ele con este na detrás. Iya man bangga tamen ele na barrier, iya kay na kanal. Con este truck, después amo siyan bangga ele con el concrete barrier, amo siyan ya saligat na linya concrete barrier, entra el Navara para la na Con el víctima tormenta pa sila con este ase sale na su vehículo, kaya man ipit ele kontra na manibela. Ya alcanza pa mas de una hora antes con ele pwede liba na hospital. Si Father Alabado amol parish priest alina iglesia de Manikaan. Con el driver del truck, ya libal police para alina police station por na Culyanan. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. El mga parokyano del Our Lady of Fatima Parish na Barrio del Manikaan bien triste con el cose pasa con el diila cura paroko el Padre Alfredo Alabado. Esa después sila sabi el noticia que este accidente o ya tiene este accidente na su vehículo anoche alina Barrio del Culyanan, mientras volvida na iglesia estaba atende una ocasión na pueblo. Un buen pastor del sumagahente si Father Fred Alabado, y este el ta continua guía kanila por medio de rezo y fuerte fe con Dios. Y expresa también tristeza el magauban padre del Archdiocese of Zamboanga por el suceso. Un persona herido de tiro na barrio del Buenavista. Takial storia di Emil Tuban. Un persona herido después con el tiral sospechoso ali na barangay Buenavista anoche. Na inicial investigación del pulis el víctima tamara con el su carabao na Ponoy Manga ali na Sangali Jutay na barangay Buenavista. Ya aparece el sospechoso, ya tira con ele. El víctima sostene herida de bala na su bariga, ya liba con ele na Cristino Pragas Memorial Hospital na Kiniput. Con el víctima ya puede conocer como si Jobert Concepcion, residente de alina mencionado lugar. El carabao del víctima sostene también herida na su cuerpo. Policía puede recubrir con el mga vacío de bala na lugar del incidente. Ita continua pa sila hace el investigación. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. Cada día, lunes hasta sábado, te presentan con ustedes na radio y televisión, el programa del Ciudad de Zamboanga. Este es Dateline Teleradio, 3 horas cada día. Taman junto con ustedes, mga veterano y respetado anunciador y comentarista, que hay día el discusión del día, na mga asunto que tiene hacer con el ciudad y el mga vivientes aquí. Este es Dateline Teleradio. Aquí na GBPI TV 11 in a 95.5 Magic FM. Noticias, entrevistas y mga reports junto con el de aton mga compañeros y compañeras afuera. Este es Dateline Teleradio. Queda informado. Sabe el más reciente noticias, el mga suceso que ta ocurrí aquí na de aton ciudad y na mga cercano lugar. Todos te aquí na Dateline Teleradio. Kailangan natin mga Pinoy ang mga magsasaka 3 beses sa isang araw. Kaya naman, suportado ko ang mga magsasakang Pinoy. Binibili at kinakain ko ang produkto nila, lalo na ang bigas. Bukod sa masarap, ligtas pang kainin. Dahil kapag bigas Pinoy, mataas ang kalidad nito. Masarap na, safe pang kainin. Kaya huwag masila sa imported rice! Mahalin ang sariling atin! Sa ating mga bayaning magsasaka, suportado namin kayo. Sama-sama at tulong-tulong lang! Cuando? Junto con Ronnie Nieto. El discusión, Juan Sangada. Todo lunes a las 9 hasta las 10 de la hora. Y miércoles, después del Dateline Zamboanga. Y cada domingo a las 2 del tarde. Cuando? Junto con Ronnie Nieto. El programa que te discutí el mga issues del semana. Cuando, junto con Ronnie Lledó. Cuando. May I take your order, sir? Choco butternut, please. Ako, yung butternut. Choco butternut. Butternut? Butternut. Choco butternut. Parehong masarap. Pero magkaiba ang sarap. Parehong Dunkin' Donuts. Choco butternut. Butternut. Yaligaya na 14 el número del mga konfirmao kaso de COVID-19 na probinsya del Basilan. El Local Task Force COVID ya reporta el 2 aumento kaso na siyudad de Lamitan, donde uno aquí el di ila elihido konsehal. 4 na munisipyo del Tipo-Tipo, 1 na Albarca, 1 también na Tuburan. Mga locally stranded individuals el mayoría del mga aumento pasyente de COVID-19 na Basilan, ken aura ta isa nakadaikwalan mga isolation facility. Un elihido opisyal yakon o takonfirma que el local transmission de COVID na siyudad bien aktibo. Taki el storya. No asigun man konfiansa este mga tiempo. Este el apelo del congresista Jawo Jimenez del Distrito 1 por causa kulelta continua subinumero del COVID positive na siyudad de Zamboanga. Sigun kunili, 1-1 lang man asigun to aumenta na numero, pero cosa claro asigun que manada del magataman positibo ahora biktima del local transmission como el caso del COVID alina San Roque y Calarian, donde man hermana ila kada biktima de este. Mientras dos menor de edad también el posible man tapon a uno y otro que maga LSIs desde el Cebu, iya puede kanila man test positibo cuando yaman quarantine sila akin na syudad. Well, amos el disturbing news, alarmaw kita que puerte ta per se el local transmission. So diato na pelo con el publiko, sige get el mandato na protocol na GCQ, na wearing of mask, lavamano pirmi. Asigun con el kongresista, debe mga vivientes no hace de nuay na del aviso del gobyerno lokal isigi con el minimum health standard. Isi pwede, evita sali na casa si hindi importante para ibita man tapon na virus. El makamiedo aquí kay el local transmission kaya mo mas difícil. Una-una el contact tracing, malisod este, that will be a challenge already. Como el mas latest from Sinunok to Mampang, tan local trace, tan contact tracing too. So imagine to el area, no? Practically tan travel sila from one district to the other. Este día si Jimenez se atende con el Junta del Interagency Task Force alina un grande convention center na Calle Camins, donde atende si Secretary Carlito Galvez que chief implementer del campaña contra COVID del Nación. Na junta, sila ya discute mga propio mejoras y protocols en preparación na legala del 5,000 mga deportees desde el Malaysia aquí na syudad. We are thankful to Malacanang, to President Duterte, que mismo si General Galvez, el chief implementer of the AITF is here with Secretary Vince. Hopefully, mas detalye queda el discussion, kilayabal plano del gobyerno nacional. This is, by the way, a national government concern, no? Takre el kongresista Cesar Jimenez Jr. del Distrito 1 que mediante un acto de la democracia el cosa que sucede na Consejo Local del ayer, hindi asigun el convencido que no hay este mezcla de política, el movimiento, siendo mayoría del mga kienta ocupa aura na komite amo mga antes oposisyon, que talama sila aura el new majority. Sabi asigun el intención del mga konsehal, siendo iya kedaya suuban los demás del mga konsehales cuando tiempo konsehal pa ele, y ele na tiempo o el aquel tiempo talina oposisyon tanda en contra con el tiempo te kita dale el blanket authority con el antes alcalde, donde tiene asigun mga falso proyecto ya así. El continua asigun suporta si Jimenez con el administrasyon del alcalde Ben Climaco. Well, I agree that that is a democratic process. At respeta kita con este. Pero yo, I will firmly state todo ese movimiento ali, organization sucede is based on a political agenda. This early, they want to discredit, to destroy the reputation of Mayor Beng. And sad to say, no, very early for campaign, takikita ta problema de COVID, pero it appears manada oficiales otro al pensamiento cosa pasa in 2022. So it's very obvious. Dos persona arrestado na kaso de droga. Takial storya di Emil Tuban. Policía puede arrestar con el dos personas con droga prohibido durante el bypass operation ali na barangay San Jose Guso anoche. El personal del Police Station 11 ya conducí bypass operation ali na Gulayan San Jose Guso. Resulta del arresto de estos candas Sorina Abduhari, 41 años, y si Abdul Jayari, 25 años, todos sila residente de barangay San Jose Guso. Policía puede confiscar con el 11 paquete de sospechoso shabu, tiene market value de 200,000 de pesos y el 500 pesos marcao sen. Con el mga sospechoso liba al police para alina Police Station 11 para el investigación. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. Ya presenta el Criminal Investigation and Detection Group o CIDG con el warrant of arrest con el antes police conocido como si Louis Pangilinan Lanaja. Alina sukasa na Sampaguita, Barangay Poblacion na Zamboanga Sibugay del pasado día. El sucaso amo al según el violación del cyber libel. Después este hace acusación online contra el mga pulis y mga oficiales del gobierno. Este sospechado asegún tiene que madismiss na serbisyo na PNP del marzo 2015 por causa ng mga kaso también. Alegamente envuelto también este antes pulis na droga prohibido. Mientras tanto, mga vecinos, sabi kita el diaton condición del tiempo para esta noche. Hasta mañana. Buenas noches, taki el daton condición del tiempo para esta noche hasta mañana. El entero ciudad de Zamboanga ya experiencia el fuerte ulan, efecto pa siempre del localized thunderstorm. El experiencia kita con el semejante tiempo hasta los siguientes días. Amo es el daton condición del tiempo para esta noche hasta mañana. Este es Albert Luna tabla el tiempo sin descanso el cambio. May I take your order, sir? Choco butternut, please. Ako, yung butternut. Choco butternut. Butternut? Butternut. Choco butternut. Parehong masarap. Pero magkaiba ang sarap. Parehong Dunkin' Donuts. Choco butternut. Butternut. Tell me cuando, cuando, cuando. El ciudad de Zamboanga ya registra el a 196 persona positivo na COVID-19. Este un mujer residente de Barangay de Mampang y temporariamente ya anda esta na su pariente na barrio del Sinunok. Por causa con el condición del su salud con el ya liban hospital y pone bajo na swabbing donde el resulta amo positivo. Ya pone bajo na lockdown el porción del barrio de Mampang y Sinunok, por eso afectado ahora el mga pariente y vecinos. Por causa kanila necesita también pone bajo na observación. Este por causa que el community transmission del COVID-19 ta está pa siyempre aktibo como cosa taabla el mga doktor. Tali el mga kaso donde mismo magauban na kasa el yakita positibo na COVID-19. Tiene man hermana el yaman junto lang que dana un kasa el ya sale también positibo. Delicado también aquellos mga kienta andan hospital que posible ala sila saka con esta enfermedad. Tiene mga dialysis patient el ya queda positibo na COVID-19 que mga residente de Basilan. Naligada del mga locally stranded individuals o LSIs y mga OFWs mas tapone na peligro el kondisyon del diaton mga baryo y na diaton komunidad. Este por causa no sabi kita que modo puede adquirir esta enfermedad que takausa el vida na o takausa vida del un persona. Alin na sementeryo publiko na talaba anta kontinua entera aquellos magayamuri relataw na COVID-19. Por eso ahora depende ya kanaton que modo kita aktua na sitwasyon. Si quiere evita con el enfermedad de COVID-19, pabor kita cuidao. O pabor tiene cuidao y sige con el health protocols tarikiri el di aton gobyerno. Pagabisinos un poco de comentario lang akina cuando. Cuando. Para de ustedes, opinión y comentario. Envíana cuando. GBPI TV11 News Department, número 22, Campaner Street, Zamboanga City. O llama al teléfono número 991-2970 o 991-2971. Yes, el dato mga notisya para este día del jueves, junio 25, año 2020. En calor de la interfuerza del GBPI TV11 News Department, yo si Albert Luna Tabla, muchas gracias. Hasta la siguiente mga noticias. The magic of radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one for new music. The world famous. We are Today's best music. Magic 95.5.